alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 2 mac, 2025. Cónibaror hóbor, mor báiyain, yiántu kissú hóbora hóbori loiyaré mui onorár muúntun házir óiyom. Eçé ekkán news yiánor mazé lekédde, zibá de asé British bhittik, zibá de asé añárár murubbi zimmadar mastor Thunking asé, híbar torfóttun de asé ekkán statement lamaiyé dé, ziyánor mutallek. Tóile Argentina court-ot mazé de asé híbaye nize baze áñçi fiçiyaré de asé ki goijjíl dé, mamla goijjíl dé, tóile fura Ruáingga de asé hélaf loiyaré híbaye de asé zeddúr fare eddúr mumikká zaiyaré. Tóile Argentina court-ot mazé de asé ziyán ekkán mamla goijjé, 2019 salot mazé de asé mamla híyan de asé tará ruju goijjé. Tóile mamla híyanor mutallek last 2025-ot mazé aiyaré de asé héndilla Bormar military senabahinir zimmadar sóho, Daw Aung San Suu Kyi sóho, tóile zibá president Ume accíl híba sóho 25 zonolla de asé Argentinar court-ottún de asé ki goijjé, taráre arrest goríbolla gereftari porowana zari goijjé. Híyanor mutallek de asé kissú hotábattári de asé hoiyé reporter-oré, zibá de asé BBC asé, BBC-re de asé añárár zibá de asé Borukar president, zibá chairman U Thunking sáb asé, híbaye BBC-re hoódde Ruáinggar issur mutallek Argentinar de asé ekkán adalotot mazé mamla goijjílam dé héçe. Mamla híyanot mazé de asé military general Min Aung Hlaing sóho, Daw Aung San Suu Kyi sóho 25 zonolla de asé Argentinar court-ottún ekkán de asé elannama zari goijjé, hítararé de asé dóribolla bóli hoiyaré. Aró nisottún aiyaré hoódde, zodió Burmese Rohingya Organization UK, BROUK, 2023 salor Disemborot mazé zibá de asé samorik neta zibá military general Min Aung Hlaing asé, híballa de asé mamla goijjé dé héçe ekkán de asé furafuri de asé mamlar ejenda zoma dil dé híyan 2024 salor de asé Jun macor mazé Argentinar adalotottún de asé Ruáinggar gonohottar de asé report motafek zibá de asé, zibár amolot mazé 2017 salor mazé genocide goijjé dé thaimor mazé Daw Aung San Suu Kyi de asé state councillor hísabe accíl dé híba sóho. Tóile híbar thaimor mazé zibá rashtrofoti accíl híba sóho tarálla de asé 25 zonolla Argentinar court-ottún gereftarir porowana zari goijjé dé híyan añárár zibá de asé Britishot asé dé zibá añárár de asé BROUK-or president zibá de asé U Thunking sáb asé, híbar torfóttun de asé héndilla BBC-ttu fusár goijjé dé héçe BBC-re de asé sáf gorí report yián híbar torfóttun diyé. Tóile ziyán de asé Argentinar court-or adalotottún héndilla zari goijjé dé ziyán gereftari porowana zari goijjé híyan antorjatik héndilla de asé oforad ókkol goré dé, kosúri goré dé híinoré fulic bahini ókkol zibá de asé, fulic bahini ókkole dóre dé ziín antorjatik adalotottún dóribolla, arrest goríbolla, mane, gereftari porowana zari goré dé híinoré dóribolla Interpolor kasei, mane Interpol mane power, full power loiyaré de asé dóribolla, zibá de asé kanunor mazé 196 mazé de asé héndilla asé dé híba motafek. Tóile hítaralla red notice de asé zari gorá zaibou. Zeén ki taráre dóri fare dé system híyanor mutallek de asé ekkán notice zari gorá zaibou. Tóile notice zari goríbou dé héçe ziyánor mazé notice dibou dóribolla bóli hoói, gereftari porowana to zari gorí felaiyé, kintu hoói felaiyé, elan goijjé taráre dóribou bóli. Ekkán dórar system asé, ki system asé taráre dóra zaibou, híyanor mutallek taráre notice keéngorí diya zaibou, híyan de asé ekkán, ziyán system asé, hé motafek taráre dóra foribó dé híyan BBC-re de asé U Thunking-or torfóttun de asé sáf goríyaré zanaiyé. Argentinar adalotor mazé হস্তান্তরের জন্য কাজ করতেই পারে। Zeén ki Argentinar adalotor mazé taráre dóriyaré aní fare dé héndilla ekkán system banaibólla. Aró de asé, aró hoódde ki, zibá de asé, barta rajnitik motafek de asé, héndilla BROUK-or president torfóttun, mani hoódde ki, Daw Aung San Suu Kyi sóho, zibá de asé, Daw Aung San Suu Kyi-r amolor mazé de asé rashtrofoti accíl, tóile president accíl de íba, híba sóho de asé, Bormát mazé ziín de asé, militari ókkol asé, militari jeneral Min Aung Hlaing sóho, Su Win sóho, héndilla de asé, 25 zonolla de asé ki óiye, gereftari forwana zari goijjé, hén hoiyére de asé, sáf gorí, ei BBC re de asé, U Thung King sábe riport hían diyé. Tóile de asé, ziyán de asé 2017 salot mazé Rohingya ókkolor uore jenosaid goijjé de híanor mutallek. Tóile nisottún aró kiliyar gorí hoódde, militari jeneral Min Aung Hlaing sóho, Su Win hoódde híte sóho 23 zonolla de asé, warrant bair goijjé tarare dóribolla. Héçe bútore de asé zibá State Councilor accíl de 2017 mazé zibá de asé Daw Aung San Suu Kyi asé, ar Daw Aung San Suu Kyi amolor mazé de asé zibá rashtrofoti accíl, híte híba sóho de asé 25 zonor de asé total ki goijjé, ei taralla warrant bair gorí diyé, elan gorí felaiyé, kintu warrant goríbar de asé, tarar ekkán dóribar sistem asé. Tóile Interpol hoódde ziín de asé powerful dec ókkol asé, hítara de asé fulicoré kómota diyaré dec, honó decót mazé gilé moto tarare de asé héndilla gorí dóra foré. Ziín dóribar sistem asé de híin de asé, hé sistem onuzayi dóribolla Burukor presidentor torfottún de asé hoekkán decóre becá-becí ki goijjé, rikuwes goijjé, héçe bútore Amerika, Zatisongho, European Union, EU, Antorzatik Fulic Songstha, Interpol, aró de asé ASEAN chairman ehón bortomane óiye de ziyán Malaysia asé, híba sóho Bormar Rohingya Association UK Burukor chairman de asé U Thung King BBC re hoiyé de mutabek, tóile de asé ziín 57án de asé Islamik dec OIC asé hítara sóho kortok jari kora পুনরায় গুলি ছয়টি স্থানে পাঠানো হবে। Ziyán de asé ehón ei ítarare dóribolla de asé Interpolor maddome de asé ziyán goríbolla sistem banaiyé, ziín dec ókkol uottún hoiyé hítarare sóho OIC e de asé hé dur foijjonto foóñsai dibolla bóli OIC sóho miliyaré de asé hítarare dóri fare de héndilla ekkán fot banai dibolla. E dec iínoré de asé rikuwes goijjé, hás gorí Amerika asé, Zatisongho asé, European Union asé, EU asé, tóile Antorzatik Fulic zibá de asé, powerful loiyaré de asé, arrest gorí fare de, dóri fare de, hítarare de asé, ítarar torfottún becá-becí rikuwes goijjé. U Thung King e aró hoódde Bormar zesob jeneral ókkol asé, ziín militari jeneral ókkol asé, ziín gunda ókkol, ziíne de asé añáráre hódor behód zulum goijjé de hítarare sóho, mani furafuri de asé, hítarare bisaror mukámuki gorí Argentina adalotot tuliyaré tarare de asé híanor sáza fafán foijjonto hás salai zaibo, mani de asé furafuri de asé hás híanore muúmikká loi zaibo, hén hoiyaré añárar Burukor president zibá de asé U Thung King sáb asé, híbaye BBC re de asé héndilla BBC ye fusár goijjé de thaimor mazé iín sáf gorí de asé buzái diyé. Tóile yián fura detail report óilde Mongdu Daily News or report. Yiántun arekkán news yiánor mazé asé, yiántun nafot doijja ziyán de asé, manúic ókkol entún de asé, Bangladeshi manúic ókkol de asé, héndilla doriyar mazé lamiyaré mas saá de asé, ekdom ki accíl, sorkaror torfottún bondo accíl, ehón kintu sorkar de asé doriyar mazé lami faribó bóli hoi, kúli diyé bóli hoiyaré de asé elan nama niyalaiyé. Kintu elan nama niyalaileyó goto foóru arekkán report mazé asé héndilla só zon foijjonto Bangladeshi de asé e dóri loi giyé goi, e sontaras bahini ine. Tóile goto hailla arekkán report mazé asé héndilla Rohingya ókkol héndilla Zamtolittún tará mas saito giyé de, háito loito de asé muckil óiye, fuaindóre sikissá dito muckil óiye. Tóile de asé héndilla entú racon fatri ókkol de, de híin loiyaré de asé héndilla nizor hánar sahida, fuaindór sahida mitai no fare de híanor zoriya UN ottún soil fat de, de híin loiyaré no kular de híanolla bóli doriyat mazé mas saito giyé de thaimor mazé héndilla de asé 24 zon foijjonto Rohingya de asé nafot doijjattún dóri loi giyé goi de héndilla hóbor ekkán de asé news motafek zana giyé. Tóile héntu ekzon sur goríyaré dáiyaré aái giyé goi de manúic híbare riportare zehón fusár goijjé híbaye hoódde, añára goto foóru de asé héndilla doriyat laimmi de héçe, añára de asé doriyat giyé zonor moksód óilde añáráre ziín UN ottún soil fat ókkol der híin loiyaré añára kulai no fari, ar fuain sáindor hóros biros de asé, fuain sáindore de asé fonná faraibólla héndilla de asé, eskulor fis dibolla añárattú kulai no fari, híanolla bóli añára tóile duk faidde, hocto faidde, híanolla añára de asé doriyat zaiyaré kessú mas maribólla giyé de thaimor mazé ziín de asé, bahini asé, de asé sontaras ókkol, gunda ókkol asé de híine de asé 24 zon foijjonto añárar manúic de asé doriyaré loi giyé goi héen hoór. Tóile de asé 24 zon manúic dóri loi giyói, entú yar eddin age de asé Bangladeci sózon dóri loi giyói goi, tóile ítara aró baijja hailla mani, prai 20-30 zon foijjonto de asé manúic dóri loi giyói goi. En thaimor mazé Bangladecor de asé Daily Star, Dhaka Daily Star News ottún elan goijjé de, 2017 lóti de asé doriya nafor doijja gorom de híyanolla buli nafor doijjar mazé lamiyaré mas saá de asé zailla ókkolore mana gorí dil. Tóile goto hailla de asé híyan elan gorí diyé de zailla ókkol lamiyaré mas saái faribó, hén hoiyaré elan gorí diyé de híyan aziya riport yíanot mazé de asé leikké. Tóile acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.